Mis on digihügieen? Hügieeni all üldiselt mõistetakse eluviisi, mis väärtustab puhtust ja on seetõttu tervisliku eluviisi oluline komponent. Sarnaselt võiks määratleda ka digihügieeni kui digivahendite otstarbekohast ja jätkusuutliku kasutamist. Digihügieen tähendab terve rea soovituste järgimist, nagu näiteks loo oma failidest regulaarselt turvakoopiad. Hoia oma arvuti operatsioonisüsteem ja muu tarkvara värske. Töötle regulaarselt oma e-postkasti. Järgi arvutikasutuse turva- ja eetikareegleid. Hoidu viirustest. Hoia oma digiseadmed töövõimelisena, nende akud pidevalt laetuna. Ja nii edasi. Tänapäeval elame digimaailmas, kus arvutid ja nutiseadmed on tunginud kõikjale. Me kasutame neid kodus, koolis, tööl ja puhkehetkel. Nende kasutamisest sõltub suuresti meie professionaalne edu ja heaolu. Ja see sõltuvus järjest suureneb. Seetõttu suureneb ka digihügieeni olulisus. Nii nagu hügieeni puhul üldiselt, peab ka digihügieeni harjumusi hakkama kujundama juba lapseeas. Teame ju, et inimese intellektuaalne võimekus ja hoiakud kujunevad välja juba eelkoolieas. Seega, järgi digihügieeni reegleid ise ja suuna nende järgimisele oma lapsi ja lapselapsi.